grosse tempête à la maison. On dirait une tornade. Mais c'est un truc de malade. Putain. Waouh. C'est impressionnant le bruit. Hein. Waouh. Non, waouh. Waouh. Putain, on a une mini tornade. Et j'espère que ça va pas tomber sur la voiture, le truc là. J'ai jamais vu ça. L'enculé. Oh là là. Oh là là. Mon Dieu. Putain, il y a les tuiles qui s'en vont. Putain, c'est un truc de ouf.